Ilekadok shadabagadosi aladadok shaha. Jesus. It's all about Jesus. It's all about Jesus. It's all about Him. Jesus. It's all about Him. It's all about Him. Jesus. Come on, lift up your voice wherever you are right now and let's worship Yahweh. Thank you, Jesus. Eya ɖekae dze na míaƒe subɔsubɔwo katã. Eyae dze na dodoɖedziwo katã. Medzi be nàke wo nu, ke wo nu, ke wo nu, ke wo nu zi ɖeka ke eye míayra Yehowa ƒe ŋkɔ. Le ŋdɔkutsu ya míegava mia gbɔ kpakple Elevation Worship eyi ke mienya xoxo. Nu ɖeka yi ke míewɔna koe nye be míawo míava anyi eye Kristo ne wòava dzi. Míawo míaɖiɖi eye Kristo wòava dzi. Ta kɔ wò gbe dzi fifi la eye nàyra Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Le ŋdɔkutsu ya, nu ɖeka yi ke nàwɔ koe nye be nàshare link kpakple nɔviwò. Partage le lien avec tes amis. Share the link with your friends. Call a friend, tell a friend to tell a friend that we are here one more time again and to worship Yahweh. Gblɔe ne xɔlɔ̃wo ɖe, te gblɔe ne xɔlɔ̃wo ɖe eye nàgblɔ ne xɔlɔ̃wo ɖe be míegava le ŋdɔkutsu ya be míado Yesu ɖe dzi. Eya ta kɔ wò gbe dzi le afi sia afi ke nèle eye nàyra Yehowa ƒe ŋkɔ. Le ŋdɔkutsu ya la, mele aƒe kpakple nɔvinye ɖe eyi ke Mawu le zazãm le míaƒe dukɔ me eyi ke nye Minister Kapilo. Aa, akpe ɖe mía ŋuti be míalia ayi ɖe fiazikpui la ƒe ŋkume le ŋdɔkutsu ya. Ta afi sia afi ke nèle la, na be wò gbɔgbɔ wòa connected kpakple dziƒo. Na be wò gbɔgbɔ wòa connected kpakple dziƒo. Elabe ame yiwo ke gamea su be ame yi ke woasubɔ Yehowa la, woasubɔe le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me. Hallelujah. Eya ta na wò gbɔgbɔ wòalia, na wò gbɔgbɔ wòalia le ŋdɔkutsu ya. Wò gbɔgbɔ nelia. Come on, come on, open up your mouth and begin to bless the name of the Lord. Abado shalia mande kadus yaladabada. Father, we worship you. We worship you. We worship you. Oh, Yesu, míesubɔ wò. Jesus, you are Lord. Míeyra wò ŋkɔ. Yesu, Aƒetɔ Míaƒe ye nènye. dzɔdzɔetɔ, míaƒe kalẽtɔ. Aƒetɔ ye O nènye, ŋutifafa Aƒetɔ ye nènye, fia, Yuda Aƒetɔ ye nènye, dzata. Aƒetɔ ye nènye. Ah, míaƒe Aƒetɔ ye alẽvi, nènye, alẽvi si ke Aƒetɔ ye wowu la, nènye, Aƒetɔ ye eye nènye. dze na míaƒe subɔsubɔ katã. Aƒetɔ ye nènye, Míetsɔe na wò, míetsɔe na wò, Aƒetɔ ye nènye, míetsɔe na wò, Yesu. míetsɔe na wò. You are Lord, Fia you wo are dzi Lord, fia, you fia are wo dzi Lord. fia. Jesus is Aɖaŋudela nuwo Lord, katã nya la. Jesus is Lord, Oh, Jesus míesubɔ, is Lord. míesubɔ wò. Aʋadada, ah, míekɔ wò, míedo wò ŋkɔ ɖe dzi. Jesus, you are Míesubɔ Lord, you are Yesu, Lord, you míesubɔ. are Lord, you are Lord. Ewòe nye Mawu lɔ, ewòe nye Mawu lɔ. Míesɔ subɔsubɔ Ne na wò. míelé ŋku ɖe anyigba ŋuti katã la, Mawu Míesɔ aɖeke mesɔ subɔsubɔ na wò, kpakple wò lɔ. míesɔ subɔsubɔ na wò, míesɔ subɔsubɔ na wò, míesɔ subɔsubɔ na wò. Mía togoviwo, Ewòe dze míekɔ na míaƒe míaƒe gbe dzi, subɔsubɔ. míeyra ŋkɔwò Ewòe la. dze na míaƒe Míeyra wò subɔsubɔ. Yesu, Ewòe míeyra dze wò na míaƒe Yesu, míeyra wò subɔsubɔ. Yesu. Ewòe dze na Le míaƒe ɖe sia ɖe subɔsubɔ. me la, Ewòe míeyra wò dze na Yesu. míaƒe subɔsubɔ. Le nu ɖe sia Ewòe ɖe dze me na la, míaƒe míeyra wò Yesu. subɔsubɔ. Ewòe dze na Ewòe dze, míaƒe ewòe dze, subɔsubɔ. ewòe dze, Ewòe ewòe dze na dze. míaƒe subɔsubɔ lo. Yehowa, Yehowa, Yehowa. Yesu woe dze, woe dze, woe dze, woe dze. Nugbagbewo ƒe Wò ɖeka Mawu. ye dze, wò ɖeka ye Nugbagbewo dze. ƒe Mawu. Kɔ wò gbe dzi la, kɔ wò gbe dzi la. Nugbagbewo ƒe Megalala be Mawu. míadzi hafi nàsubɔe, Nugbagbewo kɔ ƒe wò gbe Mawu. dzi. Nugbagbewo ƒe Mawu. Malekedebo Míesɔ sadabalagada subɔsubɔ na wò. sinelebede. Míesɔ subɔsubɔ na wò. Rakoto Míesɔ sikadabadialo subɔsubɔ na wò. salaba. Míeyra wò ŋkɔ le ŋdɔ ya. Míeyra wò ŋkɔ le ŋdɔ ya. Efia ɖeke mede nu o. Ŋusẽtɔ ɖeke meli sɔ ku o. Hey, Ewòe Jesus, nye Jesus, Yapramatsiaba. Jesus, Jesus. Ewòe nye kpe, ekpe, ekpe, ekpe. Wò Ewòe ɖeka dze ye dze, tome. wò ɖeka ye Ewòe dze, dze wò tome. ɖeka ye dze, Ewòe dze wò tome ɖeka ye tome dze, fa. wò ɖeka ye Ewòe dze, dze wò tome ɖeka tome ye fa. dze. Ewòe dze Abado tome tome fa. sadigado Ewòe dze sialabada. tome tɔdoga. Oh, míesubɔ wò, míesubɔ wò, míesubɔ wò. Ah, ewòe nye Yuda dzata, wòe ganye alẽvi la. Ah. Oh, ŋutifafa fia. Aʋawo, aʋa, aʋadadae nènye. Jesus. Ah, míesubɔ wò, míesubɔ wò. Jesus. Oh, Thank you, Lord. meɖo ŋku dzi ke wofɔ be woalé Kristo la. Eye wòakplɔ be nusrɔ̃lawo le la. Wova dze va lé Yesu ye lo. Yesu biɔ be ɖe ame ka dzi miele hã. Tete wogblɔ bena bena be o Kristo dzi me yewo le. Ame ka dzi miele la gbesaɖiwo ŋuti vɔ eye wogbugbɔ ɖe ŋgbedome. Jesus. Wogbugbɔ ɖe ŋgbedome. Ha Mawu ya subɔ míele ya. Mawu ya subɔ míele ya. Mawu dziŋɔ ya subɔ míele ya. Ebuna be vɔ na yi, ebuna be vɔ na yi. Gake ne Kristo kɔ be gbe dzi la, nya ɖeka ko wòagblɔ le wò agbe me eye wò agbe atrɔ. Ah! Ah, partage le lien, partage le lien, partage le lien. Share the link with your friends. Share the link with your friends. Come on. Rado siala bala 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 do siala. Oh. Hey, Jesus. Jesus. You are Lord. Mama bi tɔ gblɔ bena ɖe. Ewe dze. Da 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 da. Wò ɖeka ye dze. Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Ewe dze. Yeah, Yesu. Wò ɖeka ye dze. Yesu. Wòdze bena xɔ Yesu. ŋutikɔkɔe. Yes. Ewe dze. Ewe dze lo, Yesu. Wò ɖeka ye dze. Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Yesu ewe. Yesu we dze lo. Wò ɖeka ye dze. Ewe dze, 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 ewe dze. Ŋutikɔkɔe. Ewe dze. Jesus. Wò ɖeka ye dze. Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Ewe Yesu we dze lo. Wò ɖeka ye dze. Ah, wòdze Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Yesu ye ewe dze. Ah, Ye, ye, ye. wò ɖeka Wò ɖeka ye ye dze. dze lo. Oh, Amenuvela Yesu. wòdze bena xɔ Ŋutikɔkɔe. Ah, ewe dze. Daddy we dze lo. Wò ɖeka ye dze. Ewe dze lo. Bena xɔ ŋutikɔkɔe. Yesu ye ewe dze. Wò ɖeka ye dze lo. Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Yuda dzatae ewe Ewe dze. dze. Wò ɖeka ye dze. Maleka ba sekata la ba. Wòdze bena xɔ Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Yesu ye ewe Ewe dze. dze. Ewe dze. Wò ɖeka Ewe dze lo. ye dze na. Bena xɔ, bena xɔ. Oh. Adado salabalaba. Ewe dze. Ewe dze, ewe Wò dze. ɖeka ye Ewe dze. dze lo, ewe dze lo, ewe dze lo, Adado ewe dze, salabalagada. ewe dze lo. Hey, Jesu, Jesu. Amo salaba. Alẽvia ye dze. Alevia ye dze. Wò ɖeka ye dze. Jesus. Wòdze bena xɔ. Wòdze bena xɔ ŋutikɔkɔe. Ewe dze. Oh, Daddy. Wò ɖeka ye dze. Ewe nye tɔ nyuietɔ na mi. Wòdze bena xɔ. Eye woe dze bena Ŋutikɔ. naxɔ ŋutikɔkɔe. Hey, Yuda dzatawoe. Yuda dzatawoe dze. Wò ɖeka ye dze. Aba sekata. Ye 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 ye. Wòdze bena Wòdze bena xɔ naxɔ ŋutikɔkɔe. Ewe Ewe dze. Ewe dze. Ewe dze. Ewe dze. Wò ɖeka ye dze. Wò ɖeka ye dze. Wò ɖeka ye dze loo. Naxɔ naxɔ ŋuti. ŋutikɔkɔe. Ewe dze. Wò ɖeka ye dze na mo. Jesus, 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 Jesus. Oh, nye Mawu, Wò ɖeka. Wò míaƒe Mawu woe dze. Wò ɖeka. Wò ɖeka ye dze. Anaxɔ ŋutikɔkɔe. Wò ewe dze. Le nu sia nu me woe dze la, wò ɖeka ye dze. Oh, woe dze Woe dze bena bena xɔ. Hey, ŋutikɔkɔe. Yesu ye ewe. Adadabada. Wò ɖeka ye dze. Woe dze Woe dze na Wòe dze be subɔsubɔ. naxɔ naxɔ ŋutikɔkɔe. Ewe dze. I don't know the reason why people sing this song. Come on, Hey, sing it. hey, Wò hey, ɖeka hey, ye dze. Wò ɖeka ye dze. Wòe dze be Wòe dze be naxɔ naxɔ ŋutikɔkɔe. ŋutikɔkɔe. Ame siwo Hey! ɖoa dzi ɖe Mawu nu. Oh, kaba. Ŋusẽ yeye. Eɖoa wo si me. Eɖoa wo si me. Woɖɔlia fu. Woɖɔlia fu. Abe hɔ̃ ene. Ame beliwo. Hey! Wosuna kalẽawo. Kalẽawo. Ame siwo Ame siwo ɖoa dzi ɖe Mawu nu. ɖoa dzi ɖe Mawu nu. Ŋusẽ yeye kapilo. Eɖoa wo Eɖoa si me. wo si me. Eye woɖɔlia fu. Woɖɔlia fu. Abe hɔ̃ ene. Ame beli. Ame beliwo. Wosuna Wosu kalẽawo. kalẽawo. Ame siwo Ame siwo ɖoa dzi ɖe Mawu nu. ɖoa dzi ɖe Jehova nu loo. Ŋusẽ yeye. Eɖoa wo si me. Abababababa. Eye woɖɔlia fu. Woɖɔlia fu. Abe hɔ̃ ene. Abe hɔ̃ ene. Ame Abe hɔ̃ ene. beliwo. Abe hɔ̃ ene. Wosuna kalẽawo. Ame siwo Ame siwo ɖoa dzi ɖe Mawu ɖoa dzi nu. ɖe Mawu nu. Ŋusẽ yeye. Ŋusẽ yeye. Ɖoa wo si Ɖoa me. wo si me. Ɖoa wo Eye si me. woɖɔlia fu. Woɖɔlia fu. Abe hɔ̃ ene. Ame beliwo. Makata Wosuna ba sikata la ba la kalẽawo. ba la ba la ba. Ee kalẽawo. Kalẽawo. Oh, kalẽawo. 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 Oh, kalẽawo. Se Yesu ƒe. Se Yesu ƒe Nya sia bena. Nya sia bena. Kalẽawo koe. Kalẽawo koe Ade ade abe. Ee kalẽawo. Kalẽawo. Oh, kalẽawo. Kalẽawo. Menya me gbɔdzɔ, menya me gbɔdzɔ. Awo. Kalẽawo. Kalẽawo. Ame sese. Oh, kalẽawo. Kalẽawo. Wo, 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 Se wo. Yesu ƒe. Yesu ƒe. Nya sia bena. Kalẽawo koe. Ade abe. Ame ko wotsu nu kpakple wo. Wobuna be wotsu nu kpakple yewo vɔ. Ee. Wobuna be wonɔ anyi ɖe yewo dzia. Oh, Jesus. Gake wogakpɔtɔ gba le dzi ha na Yehowa. Wokpɔtɔ le kafu Yehowa la. Ame mawoe woadaƒe. Woadaƒe. Ame mawoe woadaƒe. Woadaƒe godoo. Nya sia bena. Nya bena. Kalẽawo koe. Kalẽawo koe. Ade abe. Abe. Ame siwo. Ame I don't know siwo. why. Ɖoa dzi ɖe Mawu nu. Yehowa Mawu nu. Ŋusẽ yeye. Ŋusẽ yeye. Eɖoa wo si me. Eɖoa wo si me. Eye woɖɔlia fu. Woɖɔlia fu. Abe hɔ̃ ene. Ame beliwo. Wova zuna kalẽawo. Yes. Ame siwo. Ame siwo. Ɖoa dzi ɖe Mawu nu. Ɖoa dzi ɖe Mawu nu. Ŋusẽ yeye. Ŋusẽ yeye. Eɖoa wo si me. Eɖoa wo si me. Eye woɖɔlina fu. Woɖɔlia fu. Abe hɔ̃ ene ne Jesus. Ao. Ade abe loo. Kalẽawo. Yes. Oh, kalẽawo. Kalẽawo. Oh, kalẽawo. Kalẽawo koe. Se Yesu ƒe. Ado shalabada. Kalẽawo koe. Ade. Ade abe. Se Yesu ƒe. Se Yesu ƒe. Nya sia bena. Nya sia bena. Ha. Kalẽawo Kalẽawo koe. koe. Kalẽawo koe. Ade abe. Se Yesu ƒe. Se Yesu ƒe. Nya Nya sia sia bena. bena. Nya sia bena. Kalẽawo koe. Kalẽawo koe. Ade Ade abe. abe. Wotsɔ ʋu gbe vɔ adaƒe godo. Amen. Wosi wo ɖe anyi gake ava dzi la. Amen. Ame yi ke wotsu nu kple megbe tsã. Ame yi ke wobla ɖe teƒe ɖeka. Ya. Ekpɔ be wosi ɖe to. Gake egale sɔ yi ŋgɔgbe. Wole kpɔe bena be Wòayi ŋgɔ. egale yi ŋgɔ koe. Wòayi ŋgɔ. Wokpɔe be yewotsu nu kple o. Gake egakpɔtɔ le lɔ Yesu ya koe. Ah. Yesu ya ta woɖo le aƒe me ɖo. Hey. Yesu ya ta ame ɖewo nya wò le famille ɖe me ɖo. Yesu ya ta edɔ ɖe gblẽ na wò va yi tsã gbɔ. Yesu ya ta ye nu yi ke nàɖu tsã nye problem na wò. Gake ade aƒe godoo. Amen. Ade aƒe godoo. Amen. Menye be dziƒo be aƒe o lo. Enu anyo na wò le anyigba ya dzi godoo. Amen. Amen. Enu adze dzi na wò le anyigba ya dzi godoo. I I feel the receive strong power here. Come on. I receive Begin it. to worship him. I receive it. Begin to worship him. Subway, subway, Jesus. subway, subway. Say Yesu pe. Yesu benya siabena. Ada. Kaliawokwe, kaliawokwe, atea. He never failed me yet. He never failed me yet. Hey. Jesus' love Jesus has love never failed me yet. yeah. There's one thing I know. I know it. Everywhere I go, go. Jesus' love has never failed me yet. Yeah. He never failed me He never yet. fail me, yeah. He never failed me yet. Jesus, Jesus' love Jesus. never fail me yet. Adada. There's one thing I know. Da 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 da. da, Everywhere I go, Da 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 do da do. Jesus' love has never failed me yet. Sing it in a way. Ma blame the akpo. Gbede gbede wo. Ma blame the akpo. Yesu ma gbé mi o. Ma wù fẹ́ lọ́lọ́. Ma blame the akpo. Wo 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 wo. Nu ɖeka Nu ɖeka ye ye menya. menya. Ba fisia Fisia fisi ma to. Mawu ƒe lɔlɔ̃ ma gblẽ ɖi Agbedi akpɔ. Nu ɖeka Nu ɖeka ye menya lo. Ba fisia Fisia fi si Mawu tɔ la to. Afi si kapilo la to. Mawu ƒe lɔlɔ̃ Mawu ƒe lɔlɔ̃. ma gblẽ ɖi Agbedi akpɔ. Mebe ma gblẽ wo ɖi akpɔ wo. Ma gblẽ wo ɖi akpɔ. Nyanye ma gblẽ wo ɖi o. Ma gblẽ wo ɖi Ma gblẽ akpɔ ɖi wo. akpɔ wo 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 wo. Mawu ƒe lɔlɔ̃ ma gblẽ ɖi akpɔ wo. Jesus. Oh, your Nu love. ɖeka Your love, your ye love, your love, menya. your love. Hafi sia fi. Afisi afisi ma to. Mawu ƒe lɔlɔ̃, Mawu ƒe lɔlɔ̃, ma gblẽ ɖi akpɔ wo. Ame ɖewo ƒe lɔlɔ̃ condition le nu. Ame ɖewo no lɔ̃ la condition le nu. Wole lɔ̃ parce que be galasi wo gbe tae. Wole lɔ̃ ɖe nu yi ke nɔ wɔwɔ na wo tae. Gake ne tsɔme gate wɔ numa na wo la, womagate ma lɔ̃ wo. Wolɔ̃ ɖe abolo yi ke ko de nume na wo tae. Ah, gake Yesu ƒe lɔlɔ̃ ya la. Yesu ƒe lɔlɔ̃. Yesu ƒe lɔlɔ̃ ya la. Oh. Ah, míesi le gbɔ, míesi le gbɔ. Oh, what Míete love? nu le gbɔ, míete Lɔlɔ̃ nu le kae gbɔ. nye sia o? Gake etsi mía yome Oh, oh, kpakple oh, lɔlɔ̃. oh, oh, oh. Etsi mía yome kpakple lɔlɔ̃. Lɔlɔ̃. He kept chasing after us with love. Fisia Oh, Mawu ƒe lɔlɔ̃ magblẽ ɖi ɖi akpɔ. akpɔ. Nu ɖeka ye ye menya. menya. Ba Afisi afisi ma to. Pablo, sing it, sing it, come on, come on, Aw, Mawu ƒe lɔlɔ̃ magblẽ ɖi akpɔ wo. Nu ɖekae menya. Va fisi ma to, fisi afi ma to. Mawu ƒe lɔlɔ̃ magblẽ ɖi akpɔ wo. Se, se ɖa, mia mamawo, mia tɔgbiwo, hey, osubɔ fotu vovovovovovovo, kenye ya, lɔlɔ ma ta, ke miawo ya, Come on, sing it. bro. ye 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 Come on, ye, sing it. miawo ya, miasubɔ Yesu, Ah, da, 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 da. hey, kenye ya. Come on, begin Ɛwɔ to yi ka share nye the kpɔm link. hã. Share the link. Ɛwɔ ya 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 Call a friend, tell a friend. Come on, begin to share. Miawo ya The few people online, come on, share the link. miasubɔ Share la link, la share the link, share the link. Awo enye ya. Rado salabagadagada. Fɔfɔ mawu tɔ hã. Míasubɔ Yehowa. Se ɖa mebe mia mamawo. Mia mamawo. Mia tɔgbuiwo. Sing it, brother. Sing it, sing it, sing it. Wosubɔ. Ada. Ao! Enuwɔwɔ kple asi. Ah. Enuwɔwɔ kple asi. Hey. Gake miawo ya. Nye ya la. Miawo ya, miawo ya, miawo ya, miawo ya, miawo, miawo, miawo ya. Hey, mi ma gbem le Mawu ya kpɔkpɔ gbeɖe o. Oh, my Lord, shalabada. Etsi dza o, Ah, miele me. ahomutu o, Miele me la. miadze yome, Miedze yome. miadze yome, Miedze yome. eye mianɔ yome. Miele yome ɖaa. Ah. Míasubɔ Yehowa. Tawa, awo enye ya, awo ile nye kpɔ ma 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 mo ma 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 ma. Hey, miawo ya, awo miasubɔ Yehowa. Ah, Mebe enye ya, enye ya. awo ha, Oh, ya. awo miawo ya, Oh, ya. miasubɔ Yehowa. Ada, ada. Seta matihaka fuwo. Sing it, brother. Come on. Hey! La passion, Yesu mawona ma Ta- matiha. Miatine, miaka fuwo. Israel mawe, Israel mawe, Israel mawe. Mati, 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 matiha. Afisi afi kene le ohana te matiha. Labena aʋa sesẽ wòwɔ na wò. Le dɔ si le dɔ si wòwɔ na ba. Israel mawe matiha. Matiha ɖe. Nye kpakple nye aƒe katã míasubɔ wò Yesu. Le le dɔ si le dɔ si ne wɔ ne wɔ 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 na da. Hey! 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 Shalaba. Majiga, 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 makafu. Hey! Ole. Ledasio. Ledasio. Le dɔ si ne wɔ. Hey, mebe mati haka akafu Yesu. Jesus, Jesus, Au le dosio. Wo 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 na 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 na. Connected with heaven. Male kaba se katalaba. Ma ha Atwaka fu wo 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 wo. Le dosio ne wo na ta. Oh, mati ravivio na Yehovah. Come on. Le petome nyonyo da. Ah, nenye kope chi. Oh, kope chi, kope chi. madre faye. Ah, kope chi, kope chi, kope chi, kope chi. Pedutina. Come on, elevation worship. Come on, lift up your voice and begin to worship. Let you go. Worship him, worship him, worship him, worship him. Brother. Ado shalabalaba. Enu yo wo wɔ na mia. Eni wo na mi de. Ega ma te ma he be fo. Mate ma ple be ple kura o. Aw, mehe na ɖe nyitsɔ. Oh, thank you Jesus. Ama le gbɔn bena ɖe. Aw, ebu do eɖokui eye wokplɔe yi ɖe kɔdzi. Ŋkeke ɖeka ƒe oxygène yi wotsɔ nɛa, wo facturé be 500 000. 500 000 francs. Eyi ke wòfɔ le dɔba dzia, dɔkita gblɔ nɛ be 500 000 nyi fe yi ke ne ɖua. O ŋutsu ya tɔ avi dzi. Etɔ avi dzi. Dɔkita be o, nu ka me vi fam ne le o. Ebe o la, menyi ga yi ke me ya xea, ele nye vem o, ale be vi fam me le o. Gake mele kpɔ nu gã yi ke Mawu wɔ nam tso nye ɖevi me. Oxygène fata, oxygène femaxe. Ne míate ma bu 500 000 kakakakaka o tso vivɛ me eyi ke mɔ dzi mi. Oh, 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 oh. Mebe sika kple klosalo ma tema ƒle o. Jesus, awo nu si Yesu wɔ, ewɔ nana ma. Ma ɖe gbeƒã ye, eƒe ɖuɖu dzi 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 nya. Hey, le dukɔ. Afi sia fi ke ne le aŋlɔe ɖe kɔmesa la ne le Germany ŋlɔe ɖe ne le US ŋlɔe ɖe ŋlɔe ɖe ŋlɔe ɖe. Sika Míanya kple fi ke ne le klosalo. míanya fi ke ne le míakpɔm tso. Mate Ah, mablo. ŋlɔe, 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 Hey, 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 hey. Nu si Yesu wɔ na mí, Nu si elolo, Nu si elolo, Yesu elolo, wɔ na elolo. mí. Come on, sing it, brother. Madegbe faye, madegbe faye, There's a strong madegbe power faye, There's a madegbe strong faye, power here. pe du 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 tinya. Makata balaba sikata la balaba. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, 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 hey. Mate mablo, mate mablo, Mate mablo, mate mablo. Hey, Abasia. Abasi Yesu wanamo. Madegbe faye. Yebe Oh. Hey. Le dukɔ wo dome, le dukɔ wo dome. Come on, sing it, brother. Say, ame aɖeke mede nu wo. Ao, ame aɖeke mesɔ kpli wo. Nyateƒe Mawu gã ye nenye. Ao, ame aɖeke mede nu wo. Ame aɖeke meli o, ame aɖeke meli o. Ame aɖeke Ame aɖeke mesɔ kpli wo. Oh Jesus. Ao, nyateƒe nyateƒe Mawu gã ye nenye. Hey, nunyato aɖeke mede nu wo. Simple song, simple song. Dɔkita aɖeke mekpe wi o. Lift up your voice. Sukula aɖeke mekpe wi o. Lift up your voice. Efia ɖo anyi ɖeke mekpe wi o. Ah. Biblia be ele hafi wowɔ nuwo katã. Holy adadada. Hey. Shadalakada. Adadadadadada. Ame ame aɖeke mede nu wo. Ame aɖeke mesɔ Oh, kpe Jesus. kpli wo. Oh, Mawu Ah, gã. Kɔ wo gbe dzi, kɔ wo gbe dzi. Oh, Megadzudzɔ esubɔsubɔ o. Na wo gbe wòalia yi dzi. Ele wo ƒua me. Ele wo xɔa me. Ele afi sia afi ke nèle le mía kpɔm fifi le edɔ mee nèle. Hadadadabadagada. One thing I know that our God will never fail us. Magblẽ mí ɖi akpɔ o. Ta kɔ wò gbe dzi, kɔ wò gbe dzi yi ɖe eƒe ŋkɔ. Ne esubɔe la, ene ne dakpe nɛ la, agaʋu mɔ gãwo na wò. Agaʋu mɔ gã le wò agbe me. Ame aɖe ne kɔ eƒe gbe dzi, vevetɔ togovi ɖe ne kɔ eƒe gbe dzi wò dakpe na Yehowa. Dakpe na Yehowa. Kɔ wò gbe dzi, kɔ wò gbe dzi, kɔ wò gbe dzi, kɔ wò gbe dzi, kɔ wò Jesus, gbe you dzi, are kɔ wò gbe worthy. dzi, kɔ wò gbe Jesus, you dzi. are worthy. Jesus, you are Adekado worthy. shadabalagada. Jesus, you are worthy. Ragos Jesus, you are worthy. Jesus, you are Father, worthy. we give you worship. We Jesus, give you you are worthy. worship. Jesus, We you give are you worthy. worship. We give you Jesus, worship. you are worthy. We give Jesus, you you are worship. We worthy. give you worship. Jesus, you You are are worthy. worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Hey. Come on, come on, lift up your voice, Capilo. Come on, lift up your voice. Da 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 Harado da. shadadadadada. Enye tɔsi va yi be Yesu. Enye egbe be Yesu. Come on, sing it, brother. Ekpɔtɔ nye tɔsi gbɔna be Yesu. Elida. Ah! Enye tɔsi va yi be Dadi. Hadado shadabada. Haraba sakatalaba. He never changed. He never changed. Oh, he never Jesus. changed. He never changed. He never Oh, changed. He Jesus. never changed. Thank you, When you Jesus. sing Thank you. born up, Yesu. Yeah, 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 yeah. Welida. Yesu. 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 Hey. Weli. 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 Welida. Weli da da da. Yesu. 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 Weli. Weli. Weli da. Let's sing it one more time. Yesu. Yesu wanye. Yesu. Yesu wanye. Yesu wanye. Weli. Weli weli weli. Welida. Weli da da da. Yesu. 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 Weli. Da. Wenye chosi vayipe Yesu. Wenye tɔsi va yi be Yesu. Ewenye egbepe Wenye Yesu. egbe egbe be Yesu lo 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 lo. Wenye tsɔsi Wenye gbɔna. tsɔsi gbɔna be Eya ta mi Yesu. mevɔna o, mi mevɔna o, Mi ma vɔ̃ hã o. Etsɔ me nyui ɖe le mía si ta mi mevɔna o. Elida. Wenye tsɔsi va yi be Yesu. Yeye nye tsɔsi va yi be Yesu. Enye egbe, egbe, egbe fi ɖe gbe. Oh, Be yes. Yesu. Yes, yes, yes. Wenye Enye tsɔsi tsɔsi gbɔna gbɔna be be Yesu. Yesu. Wo ɖeka ye li. Katalabalabalaba. We. Weli. Tea. Covenant keeping God. Covenant keeping God. There is no one like you. Ah. You are the Alpha and Omega. There is no one like you. like you. Ah, you are the covenant keeping. You are the covenant keeping God. There is no one like you. There is no one like you. You are the There is no one like you. Alpha and There is no Omega. one like you. Hey, There is no one like you. You are the covenant keeping. You are the God. covenant keeping God. There is no Master one Jesus. like you. I am that I am. Kabiyosi. Alpha and Hey, Omega. hey, hey, hey. There is There no is one like you. like you. You are the covenant keeping. You are the covenant keeping Ah. God. There is no one like There you. is no one like you. Alpha and Omega. Hey, hey. There is no one like you. God of Isaac, God of Isaac, God of Jacob, God of Jacob, God of Kapilo, God of Kapilu Mawuta, God of Ow. Mauto. God of Mawuta, You answered you by fire. answered by fire. God of Togo. Yeah, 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 You yeah, are the yeah. covenant keeping You are God. the covenant keeping God. There is no Oh. one like you. God of Nyanui, God of Nani, God of Rafis, God of Rafi, God of Samuel Tete, God of Samuel, God of Educhi. Arujinami. You answered by You fire. answered by fire. Yeah, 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 God yeah, of yeah. Togo. You answered by fire. Covenant You answered keeping by God. fire. You answered by fire. There is no You one answered like by you. fire. Hey, Oh, covenant, covenant keeping God. keeping God. Just write covenant keeping God. Write Hey, covenant keeping there God. is no Write one covenant like keeping God. you. Eye nye nubabla ƒe Mawu, nubabla Alpha ƒe and Mawu. Omega. Oh, There is no one. You are the like you. covenant keeping Hey. God. Covenant, Covenant keeping God. keeping God. Covenant keeping God. Covenant keeping God. Oh, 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 Jesus. oh, oh. There is no. Alpha and Omega. Hey, you are Yahweh. That's who you are, Lord. You are Yahweh. That's who you are, Jesus. That's who you are, Lord. You are Yahweh. Come on, come on, come on. Elevation worship. Come on, lift up your voice. You are Yah, Yah, Lift up Yahweh. your voice. Lift up your voice and begin to worship Him. Hey, Odoku. Worship Him. You Worship are Him. Yahweh. Worship Him. Worship Him. Worship Him. Alpha, Hadado shadabalagada. Omega. Oh, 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 you are Yahweh. oh. Alpha and Omega. I say you are Yahweh. Yahweh, Oh, Alpha, Alpha and Omega. Omega. Oh, that is who are Jesus. You are Yahweh. Alpha and Omega. Baby, when you Yahweh, when you Yahweh, Yeah, sing it, sing it, sing it, sing it, sing it. when you Yabba Matiapa, Dedebo shadagada. when you took the Rakato sialada. when you Kabiosi, Hey, when hey. you menye menye, hey, oh, we Yahweh Alpha, Alpha, Omega. When you Yahweh, when you Yahweh Alpha and Omega. Say, Atema wadu siadu Elewe no vohoho, elewe no vohoho, elewe vohoho. Abraham Come on, come mawuga. Adededo shalabala. Seigneur, si wajibo Oh. planyigba. Hey, Atema, Atema wadu siadu. Ewe na Sarah, ewe na Isaac, ewe na Abraham, Luciano, awɛ na wo ha. Luciano. Game mekpɔ yi o la. Abraham Nyawoe. ƒe Mawu. Amewo le ɖo ŋkɔwo na wò. Tatiwo woaɖo ŋkɔ na wò. Siwo dzi Game mekpɔ yi o. wobla anyi. Game mekpɔ yi o. Awɔe na wò, awɔe na wò, awɔe na wò, awɔe na wò. Ate ma Awɔe na wò, awɔe na wò, awɔe na wò. nu sia nu. Yesu la wɔe lo. Elawɛ, awɔe na wò, awɔe, awɔe, elawɛ. Meka nu si me tom nèle o lo. Elawɛ, awɔe na wò, awɔe na wò, awɔe na wò, awɔe, awɔe, awɔe. Elawɛ. Elawɛ, Meka elawɛ, fi si elawɛ, fam elawɛ. nèle lo. Elawɛ. Katalabasi, katalabalabalabala. Elawɛ. Manebro si katalabalabalabala. Elawɛ. Awɔe na wò, awɔe na wò, Elawɛ awɔe na wò. lo. Elawɛ. Nega dzidzi hã. Awɛ. Elawɛ. Elawɛ na Togolo. Elawɛ. Ye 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 ye. Elawɛ. Menya gbetsɔ ƒe vi. Woado ŋugbe ma wɔ ɖe dziwò. Yeƒe towo meku o. Yeah. Woagbe sese na mo. Ya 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 Yeƒe ya. bɔ metso ɖe eme o. Never. Woagbe xɔxɔ na mo. Namo. Yeƒe bɔ metso ɖe eme o. Woagbe xɔxɔ na Togo. Menya gbetsɔ ƒe vi. Menya gbetɔ Woado ŋugbe ma wɔ ɖe dzi na mi o. Eye ma wɔ ɖe dzi wo. Yeƒe towo meku o. Woagbe sese na mi o. Ale bravo si kata. Yeƒe bɔ Yeƒe metso bɔ metso ɖe mo. Woagbe xɔxɔ na mi Woagbe o. ʋuʋu na mo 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 mo. Yeƒe bɔ metso ɖe eme o. Woagbe xɔxɔ na mi o. Yata nɔvi awɛ. Awɛ. Neka tsitsi hã. Awɛ lo. Yesu awɛ. Ame si míede megbe nye Yesu ta. Awɛ. Awɛ na wo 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 wo. Elawɛ. Awɛ na wo. Ela tutu avi na Awɛ wo. na wo. Elawɛ. Awɛ na wo. Yesu. Yesu Kabisi awɛ. awɛ awɛ lo. Awɛ. Jesus. Yesu lawɛ. Awɛ na wo. Awɛ na wo. Awɛ na wo wo wo. Say. Menye agbedo bevio. Ah. Wàdó nugbe ma wɔ ɖe di o. Gbede. Nese gɔmea, nese gɔmea. Ebe na Oh, Jesus. menye ye menye. Yemebia na gbe hafi Xɔxɔ na mi o. hafi wɔna nu o. Ye bɔbɔ metso ɖe. Ne Mawu ayra wò, ma biɔ gbe kofi o. Xɔxɔ na mi o. Ma biɔ gbe ame yi ke le ha dzi na o. Ele eɖokui si awɔ na o. Agbe xɔxɔ na mi o. Menye agbetɔ be vio. Wàdó nugbe ma wɔ ɖe di o. Ajaja. Yeƒe to me ko. Eƒe to hã me ku. Wòagbe sese na mi o. Wàgbe sese na wo. Yeƒe abɔ meto ɖe me o. Yeƒe abɔ Ye baba me to ɖe mo. Wàgbe ʋuʋu na wo. Ah. Ee, atsɔe na wo. Evi ma, evi ma, evi ma. Oh. Wati, wati, wati. Bɔ, eƒe ya ma wu enu o, wati. Ah, bɔ se hatalaba. Eƒe ya ma wu enu o, hã wati. Awɛ. Awɛ, wɛ, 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 wɛ. Awɛ. Awɛ lo. Yesu awɛ. Awɛ na wo. Awɛ. Anawo dzadze me. Awɛ. Atitsɔ adasi na wo. Awɛ. Kristo lawɛ. Nyemenyɔ, nyemenyɔ. Ya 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 ya. Awɛ na wo. Awɛ. Odadia. Awɛ na wo. Nebiala dia shadadia. Minister, Mawu le dza wɔ naɖe na ame ɖe le ŋdɔ ya. Ah, Nyemenyɔ o. say it, my brother. Come on, prophesy. Edza wɔ naɖe na ame ɖe le ŋdɔ ya. Prophesy, my brother. Prophesy. Amlima naɖe, amlima naɖe, amlima naɖe. I receive. it. Gbɔɖa nu yi ke dzim nèle gbɔ dzidzi. I receive. Le ŋdɔ ya le subɔsubɔ ya mea. Be I receive. Alabe mo pa ma le gblɔ nya Le ɖe. subɔsubɔ ya That's why mea. I receive. I receive. Mawu le wɔ naɖe na wo. Amen. Amen. Ele Type wɔ amen. naɖe na wo. Amen. Ele wɔ naɖe na wo. Amen. Kpɔ dzi gblem, dzi gblem, dzi gblem, dzi gblem, dzi gblem. Dzi gblem, dzi gblem be ɖeke, dzi gblem be ɖeke. Ah, Jesus, you are worthy. Awɛ na wo wòade go. Ayi vi fafa ma anɔ te. Awɛ na wo wòade go. Awɛ na wo makata la basikata. Wodzi adze me. Hey, Na dzidzɔ ɖeɖe. Aw. La vi fafa. Bebebebe. Awɛ na wo. Israel ma wa wɔ na wo hã. Wodzi adze me. Nyame nyɔ edza wɔ nane na Na ame ɖe. dzidzɔ Ele wɔ nane na ame ɖe. Ele wɔ nane na ame ɖe. Ele trɔ nɔnɔmea. Ele trɔ nɔnɔmea. Awɛ na wo. Wodzi na dze me. Adze me. Eye na dzidzɔ ʋu ɖeɖe. La vi fafa. Awo hã ko nu la. Awɛ na wo. Ha! Wodzi na dze me. Na dzidzɔ ʋu ɖeɖe. Plavi. Newɛ na blematɔwo. Nyemenyɔ le ya xɔ ɖoŋtsi wo ye, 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 Ewe na Israelviwo. ɖoŋtsi wo ye. Ela. Specially egbe be worshiper. Na miawo hã. Ame ɖe dza xɔ nyuie la. Kate kaboka sagada. Ɖase ɖiɖi yi me ɖi kpɔ ye dza ɖi. Oh. Newɛ na blematɔwo. Hadedebele. Newɛ na Israelviwoa. Egbe awɔe na wo hã. Aɖo ŋku totɔ dzi. Ya. Aɖo ŋku Afrika hã dzi. Aɖo ŋku mía dzi. Aɖo ŋku mía dzi. Gblɔ be aɖo ŋku dzinye. Aɖo ŋku dzinye. My Lord will remember me. My Lord will remember me in my situation, in my crying, in my pain, in my sickness. He will remember me. Ah, he will remember you. He will remember you. He will remember you. He will remember you. I don't know what you're passing through, but he will remember you. I don't put you. I don't put you. I don't put you. Sera ewɛ na blematɔwo. Awɛ na mi kodo. Awɛ na miawo hã. Etɔna. Etɔ na Israelviwo. Atɔ Atɔna. na mia. Kapilo, Kapilo. Right now, fifi la ame sia ame yi ke ɖo problem ɖe, eɖo passport be problem ɖe le yevo ɖe, Kaba se katala bala. eɖo woma dzumevi be woma nyenye le le du ɖe me le Nye nɔ te ɖe ame étranger le afi ɖe sia. kpekpe, diaspora le afi sia afi, Oh, eɖo Jesus, dɔléle ɖe, eyi ke ne kɔ nɔ wɔwlam le ne na wo ŋutɔ ɖokuiwò, nane le dzɔdzɔm ɖe dziwò le Togo nyigba ya dzi, Kaba se etsi katala be yeatsaka, etsi be yeatsaka, Ah. edziwò le ƒoƒom kpakpakpakpakpakpa. Ma vem o, ma vem o, Fibromi ma ya vem o, o le ma gbɔgblɔ vem na o. amewo bena be Ma fibromi vem o. la wui la Mm, ma awɔ ku o. taɖuamea la wui la O ma ku o. yiƒe ali ya ya gblẽ yi ɖe la ah yiƒe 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 dzɔfito ya le gblẽ la le Yesu ƒe ŋkɔme le Togo nyigba ya dzi fifi le to Jesus. gbe ɖa ɖe ta wo fifi la be Yehowa ne ge ɖe me na wo Yehowa ne ge ɖe me na wo Yehowa ne ge ɖe me na wo Jesus. asi makɔmakɔ ɖe le va dzi o Oh. asi makɔmakɔ ɖe le va gbeme na wo Receive. le Yesu Kristo ƒe Receive. ŋkɔme le Receive. Yesu ƒe ŋkɔme ele fifi la ya woso tsi ɖi na wo eye wo lãme le klẽ wo lãme le klẽ kote ɖeka tutu na wo kote ɖeka tutu na wo kote ɖeka tutu na wo exɔ etsi dɔ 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 nukuviwo le Holy ele Ghost, do it, do it, do it, do it. nukuviwo le ɖo problem Gbɔgbɔ kɔkɔe. le Yesu ƒe ŋkɔme Gbɔgbɔ kɔkɔe. ne Yesu va ku ɖe mía Gbɔgbɔ ta kɔkɔe. le Calvary la Descends, descends, le Yesu descends, ƒe descends, descends, ŋkɔme descends. eʋua ne ɖu dzi na wo Amen. eʋua ne ɖu dzi na wo Yes, yes, eʋua yes, ne ɖu Lord, dzi yes, na wo Lord, yes, Lord, eʋua ne yes, ɖu Lord. dzi na wo eʋua ne ɖu dzi na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme eklo wo su problem eklo wo su Healing in the problem name of Jesus. eklo wo su problem eye ne me le atsi o la me te zɔna o ne me le atsi o la me te zɔna o Da, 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 fifi da, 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 la ame si ke le aƒe ya me ta míedo gbe ɖa ɖe ta o míedo gbe ɖa ɖe ta o míedo gbe ɖa ɖe ta o fifi la la ɖe asi kpatsia na zɔ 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 Le Yesu ƒe ŋkɔme. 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 In the name of Jesus. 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 Ɖe afɔ ame evelia, zɔ va, zɔ va, zɔ va. Ele kpɔ ɖo ɖo ŋuti fila le Yesu ƒe ŋkɔme. Yeah, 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 yeah. Ame aɖe le kpɔ mi fifi le la. Eh. Kɔsi ɖe ame wodza wɔ dɔ na wo. Jesus. Wodza wɔ dɔ na wo. Wodza wɔ dɔ na wo. Jesus. Wodza wɔ dɔ na wo. Right now, right Gake now, se, right now, right now. Edɔ ko bi awɔ na wo la. Oh, Metso Mawu gbɔ o. Makeba Metso Mawu gbɔ o. Elabe nanewo le la, edɔ ɖewo le la, edɔ ko woawɔ na fia tama gã. Jesus. Gake ɖewo le la, wotso aʋlime ƒe nusɔ gbɔ. Aʋlime ŋusẽ gbɔ. Wotso adzetɔwo gbɔ. Oh, Wotso ame vɔ̃ɖiwo gbɔ. Yesu. Ewɔ ke ne kpɔ fifi la. Yesu yɔ dɔ. Eyi ke wodza wɔ dɔ na Yesu tso menya yɔ dɔ la. Eyi ke wotso Yesu adzetɔwo gbɔ yɔ la. dɔ. Medo gbe ɖa le Yesu Yesu ƒe ŋkɔ yɔ me. dɔ. Woma wɔ dɔ ya na wo. Yesu yɔ dɔ. Yesu yɔ dɔ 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 na wo. Yesu yɔ dɔ. Eyɔ dɔ o. Eyɔ dɔ o. Eyɔ dɔ o. Eyɔ dɔ o. Se, Eyɔ dɔ o. se, Eyɔ dɔ o. ame aɖewo ɖe srɔ̃. In the name of Jesus. Eƒe ame atɔ̃ ya. Ame aɖewo ɖe srɔ̃. Male- Eƒe ame ewo ya. Ame aɖewo ɖe srɔ̃a. Eƒe wuiatɔ̃ ya. Gake womete le fu, nyɔnua mete le fu fɔm adzi vi o. Eye ƒometɔwo, ŋutsua ƒe ƒometɔwo, wova le zu nyɔnua. Ŋutsua ƒe ƒometɔwo, wole gblɔ be nyɔnua wòle ɖu nugoe. Wòma dzi via, wòma dzi via, wòma dzi via, wòma dzi via. Le amisisi ya ta, le amisisi ta, wòle adzi Manase, wòle adzi Manase, wòle adzi Manase. Xɔwo fua, xɔwo fua le Yesu ƒe ŋkɔme. Maria, Maria se, Maria bia, Maria bia dɔla bena ɖe, dɔla eva gblɔ ne Maria, ebia, ebia dɔla bena be, aleke eya ava me? Elabe me nye menya ŋutsu o, nye menya nyɔnu o. It's a miracle, Aleke God. wòava me? Aleke ye wòava me? Aleke ye wòava me? Aleke ye wòava me? Eye dɔla gblɔ nɛ be, Mawu ƒe gbɔgbɔ ava dzi o. Arababo. Ebe egblɔ nɛ be Mawu ƒe gbɔgbɔ ava dzi. Eye ne Mawu ƒe gbɔgbɔ to vovo ɖe dziwò la, wò la fɔ fu eye wò la dzi vi le Yesu ƒe ŋkɔme. Nenye bena be esrɔ̃ be ƒe nu tsɔ la, medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme be ŋusẽ nene va dziwò eye nàfɔ fu, nàdzi vi, nàdzi vi, nàdzi vi, nàdzi vi. Ah, xɔ wo fia, xɔ wo ƒe navia, xɔ wo ƒe navia, xɔ wo fia, xɔ ŋutsuvia, xɔ nyɔnuvia, xɔe, xɔe, xɔe le dokutu ya. Nu ka be viva nele? Se, se, mi dza dzo, mi dza dzo vɔ. Kame ne sugbɔ. Gake se, nu ka be viva nele? Egbea, se, egbe amewo le konu, amewo le kpɔ dzidzɔ, wole woƒe ʋuwo me, wole woƒe aƒe me, eye ne zu kokoe na amewo, Oh, ne zu Jesus. nudzadza na amewo, ne gblɔ bena be amewo gblɔ bena be woyi suku le xɔ diploma woe. Ao! Ɛ, nye nye mexɔ baka o, gake mezu amegã. Yeah. Xɔ nye leke. Agbãtɔ la su mlɛtɔ. Le Yesu ƒe Eye ŋkɔme. mlɛtɔ la su gbãtɔ. Le Yesu ƒe Megblɔ nya ŋkɔme. ɖi la gbewò me le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Nu sia nu le ɣe dɔwɔ ne megbe domea. Jesus. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Ne da asi le ŋutiwò le Yesu ƒe ŋkɔme. Be na zɔ yi ŋgɔgbe, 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 zɔ yi ŋgɔgbe. Thank you, Lord. Se, mía xɔsetɔ ba kpɔ nu ɖeka ye ma gblɔ na wo nye bena be nye míaƒe xɔse. Ne mete xɔse o la, nanewo le mate va agbe me na wò. Vɔa eyi ke ne xɔe se mekpɔ be nele fã vi. Mekpɔ bena ne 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 eyi ne míakpɔ fia la, wɔ nyɔnuwo wòle fã vi. Ha wòle fã vi. Megafa vi o. Tutu ŋkuwò me, tutu ŋkuwò me. Nagbe wo ŋkuwo, nagbe wo ŋkuwo. Megafa vi o, megafa vi o. Yesu wɔe vɔ xoxo. Ewɔe vɔ xoxo. Enu yi ke wɔ fia, dakpe ne, dakpe ne le xɔa me. Dakpe ne le xɔa me, dakpe ne le xɔa me. Be Yesu wɔe vɔ, Yesu wɔe vɔ. Thank you, Lord. Mina míadakpe. Mina míadakpe na Mawu. Thank you, Lord. Le dɔ siwo wòwɔ na ta. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Akpe na Mawu ƒe gbɔgbɔ. Thank you, Eye Jesus. míeyɔ gɔmedzedzea va ne gbagblẽ mi. Míeda akpe na wò. Míeda akpe na wò ɖe ame yiwo katã yi ke kpɔ mí la ta. Eye míeka ɖe edzi be ɖaseɖiɖiwo la va le agbɔsɔsɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme, Mawu yra mi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Egbe fi ɖe agbetɔ hã míegakpa vɔ nye ya. Eye akpe Mawu ne yra ame gbogbo yi ke wole mía kpɔm esia yi. Akpe na ame sia ame ke le mía kpɔm le xexea katã me le Afrika. Elabe míexɔna apelo so Arabu be du me ŋutɔ tsã. Míexɔna appel so afiafiofio bena be Mawu le le eƒe dɔ dzi. Menye míawo le dɔ dzi o gake Kristo le eƒe dɔ dzi. Eye le ɣeyiɣi mamlɛ yawo me la, Kristo ƒe ŋkɔ agbã le xexea katã me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mídze míawɔ mɔkpɔkpɔ ya da kpe na Floria Clinic. Floria Clinic. Eyi ke de ŋugbe dome na mí le gbe fi la gbe ya ke be míate ŋu ahe nya nyui ava na mi. Mawu neyra wò. Ɖɔkta Mawu nye gã. Mawu neyra wò. Agboyibɔ Mawu neyra wò gbogbo ɖe. Mawu neyra wò. Mawu neyra wò. Mawu neyra wò gbogbo ɖe. Ekɔ ɖokuiwò ɖo anyi na be ame aɖe wòate ŋu akpɔ katutu, ame aɖe wòate ŋu akpɔ yayra. Mawu neyra wò gbogbo ɖe. Fifia eyi ne míakpɔ ma, ame aɖe kɔ etsã eƒe kpekpeɖeŋu kɔ kpe ɖe mía ŋuti as a sponsoring eye wòde wòkpe ɖe mía ŋuti. Esana ka ɖewo le sentete o, asigame o, afi ɖe kpekpe ko wosana nu ɖe le. Wònye avɔsala le asigã me. Wònye nu ɖe sala le afi ɖe. Wòɖo fiɔse ɖe eyi ke edzi be yeakpe ɖe mía ŋuti kpakple wò be cinquante mille, wò be cent mille, wò be deux cent mille. Nu sia nu yi ke nàte ŋu awɔ akpe ɖe mía ŋuti ase sponsoring ga. Medzi be wò tsã àte ŋu akɔ alɔ de eme eye Mawu aʋu agbo gãwo nɔ. Ame aɖeke mekɔna nu kpena ɖe Mawu ŋuti eye Mawu ƒona fi de ame o. Egbugbɔ yɔna na amea ye. Ta afi sia afi ke nèle, ète sana pure water, èɖo pure water saƒe ye o, èɖo nuɖe eʋu saƒe ye o, èle port me ye o, eye be akpe ɖe mía ŋutia, Mawu neyra wò. Ne Ebia kpe ɖe mía ŋuti la, nɔmba yi ko le screen dzi la, ate ŋu ayɔ mí. Ne eyɔ mí ko la, míava eye míava xɔ woƒe jingle-wo, míaƒe kpɔ dɔwɔƒewoa eye míawo hã míawɔ e, e, publicité vi ɖe na wo le míaƒe emɔa dzi le fi ya eye Mawu hã age ɖe eme na wo. Ta ne esana vɔ le asigame, asigametɔwo miate kpe ɖe mía ŋuti. Afi sia afi ke nèle, èɖo adzɔ ɖe, èɖo kɔmpani gã ɖe, o ete nye ete wòte le wò dɔ tukutɔ kekekeke wòle ate kpe ɖe mía ŋuti eye Mawu nayra wò le Yesu ŋkɔ me. Eye míawo tsã eyi ke míawɔ koe nye be míaƒo ƒu kɔ ku ɖe wò dɔwɔƒea ŋuti. Míaƒo ƒu kɔ ku ɖe wò dɔwɔƒea ŋuti abe Flor cli eh, eh, Flor Real Clinica eh, ne yi teƒe ma woakpɔ gbɔ nyuie ɖe. Last week, last week nye ŋutɔ tsã menɔ funua, nye ŋutɔ tsã menɔ funua be amegbetɔ hiã be woanɔ kpɔ lãme nɔ gasiagame ne megava dze anyi gblo ne nàku. Ta Mawu neyra wò eye Mawu neku kɔ ɖe eme nɔ. Nɔmba yi ko le screen dzia, mègagbe be mayɔ o, yɔ wo eye nɔmba wo le screen dzia, ate wɔ T-money, Flooz, ate wɔe ɖo ɖa le nɔmba wo dzi. Ne ebia wɔ T-money 90 11 32 10 eya ma yɔ nɔ direct leke 90 11 32 10 ate wɔ eh, T-money ɖo ɖa le funu la eye nɔmba yi ke le screen dzi tsa ate wɔ enu yiwo keke ɖo ɖa. Mawu neyra wò gbogbo. Kapilo, God bless you. Amen. You too. God bless you. God bless you very much. You too. Mawu yra gbogbo ɖe. Eye meka dzi bena be enye yayra na ame gbogbo ɖe le ŋdɔkutsu ya. Eye Mawu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mawu ne yra nya nyui, Mawu ne yra Rafis, Mawu ne yra Sam, Mawu ne yra eh, Pastor Eve, Eve, kpakple Cross, Mawu ne yra gbogbo ɖe. Eh, ne ɖo testimony ɖe eye ne dzi be yeana mi la, le abe amewo tɔ le vava le agbɔsɔsɔ me. Mègahe ɖe megbe o. Ekpɔ ne Mawu wɔ nu nɔ ye mete gblɔe o ɖe, magate ŋu agbo na wò na gãtɔ o. Secret ya. Ne Mawu wɔ na wòa, you need to come boldly and say it to people that yeah. Mawu to nu ya dzi ʋu agbo yɔ na yi. Mm. Ta míate kpɔ taseɖiɖi wo le míaƒe nɔmba ya dzi. Yeah. Now míaƒe YouTube channel, míaƒe YouTube channel hafi míadzo, míaƒe YouTube channel, Mawu ne yra amewo katã ke eh, subscribe na míaƒe YouTube channel la Mawu ne yra mi gbogbo ɖe eye megale gblɔ nɔ be ne mekpɔ wòe o la ŋlɔ Mawu tɔ tete Mawu tɔ tete le YouTube channel kpɔ asi gavia subscribe kpakple gavia kpɔ avɔ ne video ɖe va o la kpɔe o ma o ma o ma nɔ stress o Facebook Facebook Mawu ne yra mi bena bena be mi ɖo mi ɖo 6000 eh, followers now on Facebook. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Fɔ agate wɔ wu. Ame katã mkpɔ mkpɔ subscribe na miaƒe nua ayi ayi eye na wɔ like na miaƒe fotowo, miaƒe videowo kudo tɔ. Mawu ne yra gbogbo ɖe eye míebia ŋutifafa deto na Togo dukɔa. Amen. Eye Mawu ne yra mi eye Mawu ne kplɔ mi ale ke woakplɔ mi la woakplɔ mi ŋgɔ hena dziɖuɖu gã aɖe. Mawu ne yra jeunesse alo Mawu ne yra Togo be jeunesse. Amen. Eye Mawu ne yra Mawu be hadzilawo katã le Togo. Amen. Mawu ne yra musiciens katã. Amen. God bless you. Ke fi dagbe ke gagbɔna la, it's gonna be about fire. It's gonna be about Holy Holy Ghost. Friday. Mawu ne yra. Kapilo, let's say bye bye to them. Bye bye. Ojrao. Bye bye.